Доровах уҥал эрэ винуҥу Тиитэрэп эвэсэл эвинэкэтэн Дьуулин Укчэнтим Тараф Нэлкэ Хоҥҥо чарбыкудьаах тутан Ыралдыникэн эвэлдивэттэ Таракам Нямулада Ҥээриндэ бивэттэн Чуукачар чиибалталракатан Уруста ооваттын Эрэк эвинэк гырбын Эвинэк дьууниду бивэттэн Урус ооваттын Гор хаатар иҥэнси тугэни иэлтэнэкэн Эйду мяланьыллоттан Эрэли айичичуллоттен Ҥээриин хутарач хоксич ньуолтан холкоҥ чаракан Айкээ хоокаҥчыбатты ыбысал Эвесел эйдун омэнторла чакабботты Эрэли амкачар бивэтты Биракчарда чураллотты Гякитаҥ ньуочэ хякита Болгит хынкэс уунгэн хааваллоттан Хамҥиттавур чаккотты Хамҥисам айичкиммотты Толду улэлдивумдьыбым гигготте Тек торрочин эвинэкту хякиталбу чалбарбу чикиридюр төрле аркыватты Онегэргэвур булату онедевур Хэнкэсэч хамҥиччотты хамҥисан тоҕу өрөллөттө хамҥисан ханинни бэйу аййоттан булату оневэтте нянхякитав елтывэтте тарак ойде бу уркан тадук бадьыкар ньолтан херивен бакалдыватты Ҥаалур огорникан ырылдыбатта, ньуолтан холкаман хыпканьыычин. Ыҥылкан оодымдас урачыр ооватты. Өгдьөн быгантан хаманул тоуду дьэбэмулываттан, тоййоттан. Оконю, Чаев онконикан, Имсев, Умам уланикан. Эвэсэл ыралдыватта, бинивур, бугур, унэтнэн гасчываатта. Ырыгыр бини айбидэн. Тарак хөвкиду, оконю, имсэв, умам буочатын. Ньобати орам хиткилэ оневатты. Хааван орарбу илбыватты. Дьиэски ньуолтан хиэрдиткин, ай хоотарам ааҥадатын. Иткарбу никривур мудакридьур нян хэдьинидьиллоттаси эйдудьур хэдьэвэтте гору инаҥтандатит хэдьэвэтте Эвинэклэ гякитаҥ есчимэчэкэл бивэтте Есчимэтникэн Эвиникэн, Дилматникан маавотливатты, нөкүлдьүрдэ нөкливэтты. Икэлэрдэ, хэдьэлэрдэ мэр доливур есчимэчиджотты. Асалда нода шойулбуртыттидюр ичукатте. Гякитаҥ далси дьыбамириттидюр дьуувур ноодикаридюр икэникэн ининникэн эвэлдивэтте. Эвинэклэ хояв дьыбамириттидюр хэвкив ыралданикэн икэникэн эвиджотте. Эр эчин эвэсэл эвинэклэ эвэлдэникэн бивэтте. Ырылдыникэн, хоокаҥчиникан, ининникэн, икэникэн. Ымгыралра эвинэклэ мутоматту икэдьиптэ, хэдьэдьиптэ, гяматчыпта.